Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». 45 шықәса ахыҵит Очамчыра араион жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль «Ерцахә». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала амилаҭтә хореографиатә ҟазара аҿиареи аԥсуа культура аӡыргареи рыҟны еилагалазы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп ансамбль «Ерцахә» асахьаркыратә напхгаҩы Вианор Логәуа. Иара убас атәыла ахада иусԥҟала ахореографиатә ҟазареи аԥсуа культура аӡыргареи рус аҿы рлагалазы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп ансамбль асолистцәа Мака Кәыҵниеи, Даур Ԥиԥиеи, Марина Шинелиеи. Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль «Ерцахә» аиубилеи иазкыз аконцерт. Уи даҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ансамбль 45 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә уснагӡатә аҟынтәи анҵамҭа шәыдаагалоит анаҩстәи ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Уажәы шәахәаԥш ансамбль артистцәа рықәгылара аламҭалазы имҩаԥыргаз аҽазыҟаҵарақәа рҟынтәи Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭа. Жәлар рышәаҳәаратәи рыкәашаратәи ансамбль «Ерцахә» аиубилеи иазку аконцерт аламҭалаз уи аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥнагоит. Ахәаԥшцәа идырбахо апрограмма злашьақәгылоу ашәақәеи акәашарақәеи аҿыцрақәа рылагалоуп. Ақәыргыларақәа ҿыцқәа ҳамоуп. Цәа-мацәалагьы шьҭа ҳацәгьам, аҳәынҭқарра ахада дҳацхрааит, иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. Иҟоуп ҭоурыхла, уажә ус иаҳҳәозар, Ҵабалаа раҳҭынра ҳәа ақәыргылара ҿыц ыҟоуп. Убыс иҟоуп даҽакы Ашарккара ҳәа. Убас иҟоуп Нарҭаа, ус иахьҳарҿыцқәаз ыҟоуп. Нас убыс еиԥш иҟоу ҳара ҳепос иадҳәалоу, ҳа ҳажәлар ирыдҳәалоу убри аҭоурых аҟынтәи. Нас абра ҷкәына ссирк дҳаҵагылеит, музыкант Денис Арухаа ҳәа дыжәдыруеит, убри аоркестр аҟынтәи мелодиа ԥшӡак сгәаԥхан, аус адаҳулеит. Араион ахадара ишахәҭоу еиԥш аицәажәара ҳаман. Гиви Дапуа Хонел-иԥа, Аслаиа Кәычбериа Лаврент-иԥа, абарҭ ҳаилибакааны, акультура ҟәша, аҵара ҟәша, зегь ҳҽеибыҭаны абри аус иахаҵгылеит. Очамчыратәи жәлар рышәаҳәаратәи рыкәашаратәи ансамбль «Ерцахә» иалоуп 40-ҩык инареиҳаны артистцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп шықәсы рацәала асценаҿ зҟазара аазырԥшуа реиԥш аҿарацәагьы. Аконцерт аҿы инарыгӡо жәлар рашәақәа иреиуоуп ахрашәа, аибаиашәа. Еиҳарак аԥсуа жәлар рашәақәа роуп инаҳагӡо. Уа иҟоуп аинструмент зцқәамгьы ирацәоуп, аха изцқәоугьы ыҟоуп, ажәлар рашәақәа рҟынтәи абас иҟоу ашәақәа. Егьыс авторцәа рашәақәагьы акык-ҩбак, урҭгьы алаҳҵоит. Вальтер Ԥачлиа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, иара жәытәнатә аахыс асцена дықәлоижьҭеи ашәа иҳәоит, ибжьы ицамккәа даара. Убри асолистцәа дреиуоуп. Уи аамҷыдрахаз еиҭах Иларион Герхелиа, аҭыԥҳацәа рахьынтәи Макланда Кәыҵниаԥҳа, Расида Кәарҷиаԥҳа, нас аҿаргьы рацәаҩуп. Имаҷӡам ашәаҳәаҩцәеи акәашаҩцәеи рҟазара иадҳәало ҷыдала ацклаԥшра зҭаху акәамаҵамақәа. Убри аҟынтәи аиҳабацәа ансамбль иалахәу ирзыҟарҵо абжьгарақәа хшыҩзышьҭрала ирыдыркылоит. Актәи акурс аҟны санаҟаз, исаҳаит ансамбль «Ерцахә» артистцәа рыԥшаауеит ҳәа, акәашаҩцәа рыԥшаауеит ҳәа, акастингшәа иаан сцеит. Санца, ҳруководитель Вианор Ҷыҷыкәа-иԥа актәи амш аҿы исаиҳәеит саангыларц. Уи ашьҭахь скәашоижьҭеи абыржәы бжьбаҟа шықәса ҵуазаргьы ҟалап. Сара сзыҳәан уи сыԥсҭазаара ганкы, акәашара даҽа ганкы егьи сусуроуп. Сара сзыҳәан уи хоббиӡам, ус баша сныҟәаны иҟаӡам, сзыҳәан уи сыԥсҭазаароуп. Акәаша скәашоижьҭеи сшыхәыҷахаз скәашон. Иахьатәи аныҳәа даара крызҵазкуа цәаҳәоуп ҳансамбль аҭоурых азыҳәан. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Қырҭтәыла ахьыԥшымра амш аҽны атәыла ахада Саломе Зурабишвили лҳәамҭа ахҳәаа азыҟанаҵеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Қырҭтәыла ахада лажәақәа рыла, аԥсуа бызшәа ыӡырц маҷк ауп иагу. Ақырҭуа ҳәынҭқарра уи даара ишахӡыӡаауагьы. Зурабишвили ишазгәалҭаз ала, уи зыхҟьо Урыстәылатәи аҳәынҭқарра аԥсуа жәлар аурыс бызшәахьы риагаразы имҩаԥнаго аполитика ауп. Ас еиԥш аҳәамҭа иаанарԥшуеит ақырҭуа политикцәа аҭоурыхтә гәхашҭра шрымоу ҳәа азгәанаҭоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Аԥсны Қырҭтәыла ианалалаз аамҭазоуп еиҳараӡакгьы аԥсуа бызшәа ашәарҭа ианҭагылаз, аԥсуа школқәа анадыркуаз, ахатәы бызшәа аиқәырхареи аԥсуа жәлар рзинқәа рырҭбаареи ирзықәԥоз аԥсуа интеллигенциа ианрышьклаԥшуаз. 1992–1993-тәи ашықәсқәа, иара убас 2008 шықәса рзы еилыхха иааԥшит ақырҭуа ҳәынҭқарра аԥсуа жәлар иахьынӡарыхӡыӡаауаз. Ҷыдала азгәаҭара ахәҭоуп 2008 шықәса рзы Урыстәыла ишалнамыршаз Қырҭтәыла Аԥсны иазнархиоз аибашьратә хҭысқәа рынагӡара ҳәа азгәаҭоуп адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәамҭаҿы. Аӡаҿы ауаҩы иеиқәырхаразы иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы Очамчыратәи абжьаратә школ 10-тәи акласс аҵаҩы Давид Гогәуа ианашьоуп аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы Аԥсны аминистрра аҳаҭыртә шәҟәы. Абри атәы аанацҳауеит аусбарҭа апресс-маҵзура. Иҳаҩсыз аԥхынразы аҵаҩы лыԥсы еиқәирхеит амшын аҿы иӡааҟәрылоз Очамчыра зыԥсы зшьоз Урыстәыла атәылауаҩ. Арԥыс қәыԥш иаҳаит уи ацхыраара дшаҳәоз, иаразнак, лакҩакрак ҟамҵакәа, аӡы иашьуаз аԥсшьаҩы деиқәирхеит. Давид Гогәуа аҳаҭыртә шәҟәи хаҭалатәи аҳамҭеи иҭан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҿы, класск аҿы аҵара ицызҵо ирбо, ираҳауа. Акурорттә сезон аламҭалазы Аԥсны иаҭааны иҟоуп аҳәаанырцәтәи авидеоблогерцәа. Урҭ рхықәкы хада, ӡыргарак аҳасабала Аԥсны шыҟаҵәҟьоу аԥсшьаҩцәа рызнагароуп. Виктор Петровски двидеоблогеруп, иара Ҟрым дынхоит, Аԥсны даҭаауеижьҭеи ҩынтәуп. Аютуб аҟны аканал имоуп. Шықәсык аԥхьа иканал иаҵаҩу ирзеиҭеиҳәон Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа. Уажәазы иара хықәкыс ишьҭихит Аԥсны аҭоурых, атрадициақәа, акультура, аԥсуа жәлар рыбзазара ихәаԥшцәа дырҳара. То, что мы слышим об Абхазии, живя в России, ну и, скажем так, во всём бывшем, ну, на всей бывшей территории СССР, то там говорят, туда ехать небезопасно, что там вас могут чуть ли не на таможне сразу там все деньги забрать, потом полицейские все деньги заберут, а потом в отеле вас обворуют и вообще никуда не зайдёте. Мне это и было интересно узнать, как это на самом деле, потому что я очень много стран в мире посещаю, и в основном 90%, что не сходится, то, что рассказывают про страну, и то, что есть на самом деле. В это посещение, то, что я сейчас приехал, я захотел углубиться больше в культуру, углубиться больше в местную жизнь. Мы вчера были вот в национальной деревне. Супер, просто. И я прям общаюсь же тоже с туристами, там вот туристы рядом сидят, я говорю: «Ну и как вам?» Вот вы, я ж не говорю им, что я журналист, ещё что-то, я просто с ними сижу рядом, я говорю: «Ну как вам всё?» И все люди прям в восторге, им всё это нравится. Аблогер Виктор Петровски раԥхьаӡа акәны ҳтәыла ицаҭааит иҩыза аблогер Максим Шатров иҭаацәеи иареи. Дызҭаахьоу аҭыԥ ԥшӡарақәа жәпакы ҭыхны аинтернет иҭаиҵахьеит. Урҭ ирызҿлымҳахазгьы рацәаҩхеит. В огромном нахожусь как бы шоке каждый день, каждый день новые какие-то эмоции. И та картинка, которую показывают извне, сумасшедшая, дико отличается от настоящего. Прожил 23 года в Дубае и сейчас переезжаю в Крым. Ну, я думаю, на самом деле, может быть, я поспешил, потому что Абхазия меня тоже очень сильно удивила и в плане природы. Но мы сюда вернёмся в любом случае ещё своим ходом, я думаю, в конце лета, когда поменьше туристов будет. Абасала, ҩыџьа аблогерцәа мчыбжьык ҳәа ҳтәыла иаҭааит. Лаҵарамза 28 рзы рыҩныҟа амҩа иқәлоит. Аблогер Виктор Петровски Аԥсныҟа даанӡа иканал аҿы иҟоу рыбжьара аиҿцәажәара мҩаԥигеит, ҳтәыла иадҳәаланы азҵаарақәа ирҭаразы. Уи иаан Аԥсны аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу азы азҵаарақәа иаҳа ирацәахеит. Насчёт вот этих волнений ваших, кстати, вот если бы у меня не было бы знакомых здесь, у которых я бы спросил, я вам скажу честно, вот за границей очень сильно это было накручено, что очень многие прям мои друзья, как сказать, отменяли уже даже поездки, когда мы видели это по телевизору, что волнения идут, и люди с детьми говорят: «Куда я с детьми поеду?» У меня хорошо тут есть друзья, я позвонил, они говорят: «Виктор, спокойно садись, едь, ничего не страшно, ну, к вам это вообще не относится». Аблогерцәа ражәақәа рыла, аинтернет аҿы ирацәоуп уҳәан-сҳәанқәа Аԥсны аганахь ала. Урҭ раԥыхразы ауп арҭ аблогерцәа Аԥсны изаҭаазгьы. Дара иҭырхуа авидеонҵамҭақәа рыҟны иаартны ирҳәоит иҟоу-иану, Аԥсны аԥсшьаразы шәарҭа шыҟам. Нала Чхинџьериаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы аспорт жәабжьқәа. Европатәи ашьапылампылтә чемпионат КОНИФА мҩаԥысраны иҟоуп Ашьхатә Ҟарабах аҳҭнықалақь Степанакерт рашәарамза 1 инаркны 16-нӡа. Ҳәарада, ҳтәыла иеизго акоманда уи иахаланархәуеит. Арҭ амшқәа рзы аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ашьапылампыл азы Европа чемпионат КОНИФА 2019 Аԥснытәи еизго акоманда алахәылацәа мышкы ахьҩынтә Аҟәатәи ареспубликатә стадион аҿы аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит. Зынӡа акоманда еиднакылоит 20-ҩык ашьапылампыл асыҩцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҩыџьа амбахьчаҩцәа. Аԥсны еизго акоманда азыҟаҵаҩ хада Беслан Аџьынџьал аспортсменцәа абжьгарақәа риҭоит. Те ребята, которые находятся сейчас здесь, все здоровы, все рвутся в бой. Конечно, к сожалению, у нас несколько ведущих игроков, на которых мы рассчитывали, получили травмы. И сейчас их нет в сборной. А так всё идёт, как вы видите, по штатному расписанию. Готовимся. Большие изменения по сравнению с прошлым годом, по сравнению с позапрошлым годом, даже по сравнению с тем годом, когда мы побеждали здесь. Появились много новых игроков, очень интересные молодые ребята, которые также рвутся в бой, хотят доказать, хотят защищать честь своей страны. Поэтому у нас произошли определённые изменения в составе. Сынтәа КОНИФА мҩаԥысуеит Ашьхатә Ҟарабах Степанакерт аҳҭнықалақь аҟны. Ҳтәыла акоманда алашәеит агәыԥ А. Актәи ахәмарра мҩаԥысуеит рашәарамза 2 рзы, актәи амш азы Чамериатәи акоманда иацхәмаруеит. Нашей команде нужно победить, как это ни банально звучит, всех своих соперников, которые встретятся ей на пути к финалу. А самое основное, надо быть командой, надо быть дружным коллективом, сражаться друг за друга на поле. Фавориты турнира всё-таки, на мой взгляд, это команда-хозяйка, это команда Нагорного Карабаха, очень хорошая команда. Потом они играют дома, как мы с вами знаем, дома и стены помогают. Поэтому для нас они являются фаворитами. К сожалению, может быть, к счастью, они с нами играют в одной группе. Ну, тем интереснее будет, наверное, играть с ними. Аԥсны акоманда КОНИФА 2019 Европатәи ашьапылампылтә чемпионат аҽалархәраазы Шәачантә Ереванҟа иԥрыроуп. Анаҩс уаантәи ф-сааҭк инарзынаԥшуа автобусла амҩа иқәзаауеит Ашьхатә Ҟарабахынӡа. Аԥснытәи акоманда ахәмаррақәа мҩаԥнагоит рашәарамза 2 инаркны 4-нӡа. Аҟәа ареспубликатә стадион аҿы акәзар, аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит лаҵарамза 29 рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи ареспубликатә стадион аҿы иаатит ашкол хәыҷқәа 15-тәи ареспубликатә спартакиада. Уи мҩаԥыслоит 14 спорт хкы рыла. Рхы рыладырхәуеит 1000-ҩык инареиҳаны Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи аспортсменцәа. Аспартакиада аартуа Аԥсны аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистр Адгәыр Какоба уи иалахәыз зегьы ирыдиныҳәалеит, иҭабуп ҳәа реиҳәеит аспортсменцәа қәыԥшцәа рзыҟаҵаразы аџьабаа рыдызбалаз зегьы. Аӡбаратә коллегиа ахадара азиуеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, абаҩрҵәыреи аспорти рзы зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, амилаҭтә категориа змоу аӡбаҩ Аслан Ҭаркьыл. 13-14 шықәса зхыҵуа ақәыԥшцәа рыбжьара абокс азы Урыстәыла аԥхьахә агара илшеит Саир Каҷараа. Атурнир мҩаԥысуан иҳаҩсыз амчыбжь азы. Анапа аицлабрақәа ирылахәын Урыстәыла арегионқәа 63 рҿынтәи 326-ҩык арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи. Саир Каҷараа иигаз аиааира иабзоураны далахәхоит Европа аԥхьахә агаразы имҩаԥысраны иҟоу аицлабра. Иара убас иҳаҩсыз амчыбжь азы Анапа имҩаԥысит Алада Урыстәылатәи афедералтә округқәа ркомандақәа злахәыз таитәи абокс азы атурнир. Уи иалахәын 200-ҩык рҿынӡа Урыстәыла аспортсменцәа, иара убас ааҩык аспортсменцәа еидызкылоз Аԥснытәи акомандеи. Атурнир аихшьаалақәа рыла Аԥснытәи аспортсменцәа иранашьахеит аа-медалк. Актәи аҭыԥқәеи ахьтәы медалқәеи ранашьоуп Леони Давиди Амҷаа, Владислав Бичваиа, Ираклий Костандиан. Араӡны иаԥсахеит Фатима Ҵәыџьԥҳа, Асҭамыр Лакашьиа, аџьаз Никита Шпиниов, Георги Моченко. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 13-18, ҽынла 21-28 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 19 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.